do waktu di mana. Ini hilala ni, padahal peduli memang kita. Nomor yang itu. Nah, itu dia. Wah, ayo kemarau. Ayo kalau kamu itu, sulu ma sunu rohana i, di tong-tong ma sunu mangkatai. Iya, lagi sulu kita mangkatai. Emang nggak sama iman. Iya. Sabo, kami jauh kamu masuk. Tarabot tong masuk ke di bawah. Kau masih mangkatai. Ayo, na budaya di bahasa gabe sorohamu, molo gabe alani karibus do rohamu, alasanmuna. Ba, anno botari, jadi ma hita di huta on ma ni. Tama, asa taboto roha ni halak i. Ai, tarbuti ma sotong, iboto hamuna do na sihataan. Balanjutan di angka sude on. Artina, dison ma tong hata lanjutan, patut lanjutan. Anggo buat-buat kecuali na laho marpudi dalam sihataan borngin on. Nga sada. Ba molo memang na songon i do, bagi ama dohonon, tapi kembali ma do tu sida ma, ai sipata, ala so i ma panitia, tu si murah mali, tadi. Ba, songon i ma, pihak ma, jadi. Au bisu, mangkatai, daun do on nang i. Ai au pengalaman ni hita do, tu bereng kemarin kita saya mangkatai. Jadi, saya mau kenal, jadi kita masuk, jadi saya na, dang gaul, terus keliling, jadi. Molo na songon i jo rupani kan, kapan dapot yang karuman. Jala hulala pe songon na angka si Dennis i, molo gabe pe ujungna gabe tondi paboa angka si, aha pe dikku ma tu angka si. Ndang apala SBB cukup ma hulala barita ma rohamu na tuatua i, nomang na ise la sonari pe tahunjuk. Da, molo mangalo songon i na so boi ingkon ripi. Apa boleh sude hita be? Bato boleh. Ai anggo songon au nian ndang pola be hurasa. Artina tahunjuk pe, bawa pe dok ke jokka ma jokka ro de tu Peter nungu. Emang na piga-piga hal. Ah, ba i pe laho tu si donganta. Pola si. Ai maksudna molo ndang ro pe nimmu na gabe hita do maksudna laho maksudna. Ndang tung na gabe ro pe tu so. Karena perpunguan i songon na kona kasi gabe hita ma tu nuaeng. Molo dapot di Gus mata da. Songon na didok ni bapak ni si Sirki apalagi, apa ma dapot? Atik buat kala ni gani, alasan ma jadi. Masuk roha ni, ni roha. Di dia ma dapot tolong nami, nami. Tapi ma masuk. Oh, ya, misalnya, selama orang. Ina ma. Ada solo mo jadi. Atau semua orang ini. Tapi tong nang rumah su, tapi balik untuk menghindar. Aku hai, makarai hamu, inda muse masuk ni. Bahu rekap pe menunggu. Bahu rekap pe di songon. Bona pulu si pikiran saut ni ulang tahun. Ido, ido. Ai, ai, itu sih dulu. Maksud molo na ido, ido, molo sadung harga diri. Anak siapa? Artinya jadi emosi dong, idan main di sini. Memang lampok juara main emosi. Tahan. Tajudi. Tinggal keluar. Kalau bukan main diri kan. Enggak. Di sini di pas tong-tong tong. Itu. Tahan. Oh, oh. Oh. Bi mana kita sahuta tu si. Peduli. Alai ba, dia baru horokan ba. Paling ma, 20 tahun, paling baru masuk ni ruminggan. Dia mah, ini mah, ini. Selamat malam, Mas. Ini masih main. Iya, ini masih main. Kemudian, masuk rumah. Masuk, alai paling kat, kasih tahu, saya pun. Songon ma. Tadi tu buah-buah uma, bisa tong-tong tu buah na, iyo, sana. Buah-buah uma tu habis siap. Nah, sontong lagi na. Siap, buah-buah uma tu pasti kan. Beta, beta ketemu di hata, kalau ini nama saya tole ma. Akan bintang betul nama saya. Ai, ma, on lagi baca mino. Ai, manang na di dia tu. Ai, sebenarnya aku udah ba pribadi, pribadi tu. Artina ni alap tahi ma tu hita na sa. Hita na sa parani huta na so. Ai, ba ma dohonon, ai, i do na marhahamaranggi on, na mula-mula, na songon na marhuta. Rasa do, boto na marhuta. Unang adong angka langka-langka i rupani, na gabe adong masalah kuat, tadi do huida na ibahas ni angka na dulu, na tabahas. Ai, hupikiri hami on. Marsuhut lanjuthon on, taro pangkataion, tapi i do ma, di dia, di sabu hita mangkatai, ia na gabe dok nasida pe di huta nasida. Tetap hadir di hita. Boi dok nasida do muse gabe di huta, di huta tong muse. Na denggan tong. Manulopi. I ma songon gabe kesimpulan tu ari marsuhut. Tari nama huida nuaeng on. Hera inti ni pangkataion tadi bagasan borngin on huida. Ai, boha be no. Ai, songon on, nangkin, kapan nangkin udah ba, terasa roha di. Mungkin belum mana. Memang, hera i do pandapot i tong, alai hara pe songon i ndang gabe di nasida tamu ampai na kaparingkat di pulau ke di kalan minggat. Kan hata ni mana do, hucucuk hamu ma inna. Jadi tujuan rupani, ba molo tung pe tu ari marsuhut na hucucuk, mangida songon pangkataion, pandapot ni sandongan na kinapaksin. Mahulala, hera na masuk rasa, aha na minggat. Gabe, jangan bicara keputusan, sonari gabe ari marsuhut, na keputusan na minggat. Ba mangida marsuhut na mulai. Jadi songon on ma angka sirik. Artina nga cukup be hita na dua annon mandokkon i. Oke. Lama hita manogot-ogot, jala taulahon ma muse parpunguan i songon on borngin kan. Manang gabe di dia pe. Pangidoan nian, ala sesuai dohot na dokkon angka dongan, waktu nga semakin mepet. Ndang na gabe mandok be rupani, gabe unang gabe manang di gabe tong i do. Ndang pas be molo menurut au. Artina, sesuai ma tu waktu naung adong, naung hera ta pikir-pikir sian, asa pas. Ima tong. Tidak nga mesti tu sakresi. Dia ma nuaeng mambaen asa katok sen tu na bui. Jadi keputusan on na gabe boi siulaon on muse tu ari naung angka songon na rencana on. Jadi laho ma hita manogot, Unang pola asa songon na jelas. Sangkuta ma annon mardalan. Asa pola asa holan tu jabu ni hajoman do sia hatop itu. Ndang pola di dua tempat i sada be. Ima ia paling pakai dari jauh bahasa kan. Ima sama mana apa? Ada tangan botol nak tidak. Ba apa non pernah sekolah peta. Tapi itu saya, itu saya beri-beri lupa mangan terus. Ibu batagi bu, kolak-kolak di rumah. Ngomong undang na. Ibu. Ibu masih manis ini, Mas. Usung ni kok. Tapi yang bapak Denis manis. Jadi nak songon i do na kakan. Asa masih boto hita ndang na pala masih habi. Molo saut do marsuhut, las buat-buatta ma tu hutanta on, buat-buatku ma annon di hutanta tong. Tu hita, di dia parpunguan i, asa rap mangkadiri hita tu hita saluhutna. Nah, dengar nggak, Bu? Dia tu pangidoanmu parpunguan ta i do, siapa do? Di nasida ma. Sapuda do nimmu jo. Ima tarsala nasida ma. Pai-pai ma hita mangkatai mu. Ai anggo au ndang apala si, tong do angka situasi-situasi na di pangaranto. Siap-siap ma hita. Antaranya lagi. Kan ditorus do di budak. Nama do. Tole ma, nga ringgas. Tapi ma. Mak sai ma budak kubi hatanta, sai na nasida do, teori. Alai memang pijit na rohanta. Ndang pola surat tulan na di buta bulan. Jadi nga pola sai budak kubi komentar. Untuk kabaen ma na tolap pida manggugui, obat pekadar ninna do. Alai memang adong otik di sina orang pa. Unang pola tabaen be buta bulan ninna. Ai nga dapot au i, ninna i. Ninna nasida. Ai nga satuluk be nasida i. Ari so bos. Sama parjolo. Sama katai songon nimmu. Iya, pasti. Parjolo katai. Toe ma inang, toe da. Toe ma, angka na laho pajumpa do sude, angka tu na sasangkapi. Ue, bang, kono betul ma betul hurasa. Itu dia betul. Berarti nandung marhubungan nimmu. Ai nang didok roha i, pe dia kan ni. Botu laho pe dia. Dena ni kumaso. Tetap dua waktu isi ase. Alang era aruk kian tu. Dia tu si tenda. Ima jo rupani cak hita, sede. Pala ma do nani. Tarihat do rupani ta pikir kan. Didapothon ma sia. Ketika ini rara jadi kudu sesiar orang si. Ai ba sebab do na kaba. Yang nomor paribu menurut tok so. Ada masalah apa? Mau bayar, Pak. Molo memang nanya lah. Na so tabo do rupani, apalagi hita manuai satu kaca. Apalagi hita pangarak. Jadi, cuma nanti jadi, jadi, asa boi hita, apalagi na bulan satu itu namanya. Ai do baen na songon na tarokkon i laho pe suda nga pola sehatan. Manang na dia dope. Ora na sa tetap dope. Anggo masalah angka ulaonta i, anggo na tingki ni na laho dapothon angka nasida. Pabotohonon angka hana na atas kami. Ala sai dilacak-lacak nasida do songon dia. Jadi, ai memang orang pola hudi do hian do songon ala tak cahaya namanya saya. Ada kita ingin nasida do katanya rumah kita. Sia hanya. Nah, adi bak caprai. Tak pola dipekon nasida do katanya di antara tiga. Oh. Jadi molo siahaan dari ai hami. Hami suruh ini. Kan harus kurang nang poti. Mama Cina denggan. Angka di nang pasangkapi i. Atau torus cuma bang, ndang adong pola sehatan dia, hami na hupikiri hami, pola sipatu-patu nama. Sapomparan ni ompunta Ompu Mardipo on ninna ma. Pola sibaenon nama na so adong sebetulna mamikiri on ninna ma. Angka naung sinangkapanta i na jadi hatanta i nga ma Cina denggan ninna ma. Ninna ma na rupani. Ai kan, ai mulai dak parpura kan, itu do di kan. Au no karas tetap laho mansitu na itu. Kuat di situ, makanya nai do berpudi jauh, jauh nai khusus membahas ni di mana sampai kuat. Langsung mau jadi si ceramah jauh. Oh. Makanya ni do di lo mau kita ni, tapi jauh. Sonaro, bosoro, lanjut konsep. Ibarat bengkubuan. Jadi kan mengikuti alur di mana, maksudnya saya sepuluh. Iya. Ayo, tuh, yang mau langsung dia kan mulai bikin ini. Dia kan keinginan nami, mau nang, sampai tahu dia ini, aku sama dokter. Situ, ai, obat ini, secara remol dulu, dulu. Ai, ini surat ini, khusus macam di jauh nai, mata tai, apa saksi nai. Alai ya, anggo huta kenapa dipikir? Masuk pun si Daud. Alai ya, hari pun mana? Maila hita. Cuma persibukan. Tahu yang musuh. Iya, udah deh. Jadi, suatu dipikir dan mengikuti alur nami, alur ni. Ikut mesti dia suku bawa cara manggil mesti. Dan tambah pakai tidak kurang. Jadi, si Meti pun di jelek suatu kata pas lo ya, ini. Jelek semua. Wah, kemarin kan toksik, jelek suatu kan lo kumpul. Ayo, Mak, ayo, Mak, dia, secara tabas. Toksik itu. Ai torus, ai ro pe iba mereka, dia bugina. Nah, paksa. Sat sajo. Jadi, ai jo berat sendiri. Masalah. Nang masuk dong. Pagalakku do i. Salah ma hamu marsoting. Ndang, maksudna off do di kontak. Oh. Jadi jadi sada pe marsyukur bandingkan juga kalau orang son contohna live. Au, live, Pak. Iya, do. Nah. Ada sada titik kita kan. Dia maralo wahai. Sada ma kamu kamera i. Sada ma kamu kamera na. Gabe ah. Sada ma i baen. Jadi, ini tujuan. Saya patorang. Papul. Oh, oh. Patorang ma jo anggia, tarsongon dia do nangkining jadina, tarsongon baru nian. Oh, jadi songon on do ba, abang ba, tu hamu saluhutna angka keluarganta. Memang nga tacoba di borngin on mangkatai, jala hombar tu angka jujur, jala nga tapasahat. Alai, ba memang ndang adong ro, tanpa par di Ompu Siaulining dohot Ompu Mardimpos. Jadi laos ro nian ho taringoti hami do, alai sekedar hon na maringoti do tu angka langka-langka dohot angka kelanjutan na naeng sulanta. Alai termasuk secara boi ma on ndang apala haru resmi dope sa. Jadi hupikiri hami ma balik muse, secara aha nangkin di pangkataionta dison, ba laho ma au marsogot dohot bapak ni abang Sirik. Patangkashon tu tonggi-tonggi. Asa mangkatai muse dohot denggan, manang gabe di dia pe pangkataion i. Dia ma na patulushon dohot pasauthon sude angka na tasangkapi on. Jadi laho ma hami manogot tusi, molo gabe didok pe, gabe di tonggi-tonggi mangkatai. Angka na hombar tu angka na porlu sila kelanjutan ni angka ulaonta. Na denggan ma i, nga i angka na tutu hita saluhutna. Alai molo tung pe gabe di hutanta i Lumban Simamora manang gabe di dia pe huta ni ompunta pomparanna on na laho pangkataionta dari marsogot. Na denggan ma i. Jadi i ma rupani songon keputusan na naeng siulaonta tu ari marsogot. Ala molo ro manang gabe songon ndang boi mangkatai. Keputusan di si ma annon talanjut tasangkapi i. Molo gabe sian daina ndang ro nasida. Songon i ma songon na hubuat nangkin hupetik songon sada pangkataion di hita pomparan ni ompunta na di huta on. Songon i ma jo na boi hupatorang hami saotik. Ba tapaima ma tu ari marsogot, mudah-mudahan boi tor muli jala denggan mardalan dohot angka hombar tu sangkap na tapingkiri. Ndang nantoari hami dope hamu aha. Nantoari hami do kan dijadwalhon. Oke. Di bahasa saut nantoari. Berhalangan sude. Oh, ise do na berhalangan? Sude, ndang adong pola dohonon manang na gabe ise. Secara umum ma adong angka ulaonna. Oke. Ndang adong sepihak na hudokkon na berhalangan, manang sepihak on, pihak on daong. Olo. Di sonari ro do udan di huta. Kebetulan kurang gerimis, memang gerimis. Oh. Jadi, ba tapadenggan ma mandokkon tu sonari, songon na huboan nantoari. Jadi, nangkin annon pe hupatangkas di. Asa pangkataion on secara langsung. Ndang apala ganup dokter i pe ganup i tu angka pala angka tu bendahara, asa tangkas annon asa marpungu hita ningku nangkin na laho sore laho tu hutanta tu Lumban Simamora. Mangasahat, na angka boa-boa i na rupani. Telepon-telepon pe ndang sahat, alai anggo na ro hami, ndang boi ra sude holan bapak ni Sarra do ra annon ro tusi ninna. Jadi tarpaima hami, ndang adong ro sampe jam on. Olo, olo. I do, anggo pandok ni ma nangkiningan hutelepon, ba ro hian do bapak ni Sarra. Jadi on ma marsogot, patangkason ma on muse marsogot on. Alani aha? Mandok buti kan? Ulahanta do marsogot, jala tapingkiri ulahanta ma mangkatai muse marsogot. Nah, tema na denggan ba i anggia, ba i do na marhahamaranggi on, ba masianjuan ma hita. I ma tong gabe ra i na ma bang nuaeng songon keputusan di hita, lantar i do huida nuaeng san tarlumobi angka san na tua-tua. Anak. Kesimpulan na apa? Barang apala i tor terlalu aha be jo hita inna. Cuma tapaidohon rupani, unang pola didok gabe pangkataion on. Sandok ba tapahatop ma, tarima rupani. Unang gabe didok ari aha ma hita mangkatai ninna gabe dibaen waktu na leleng, unang pola gabe songon i be. Nian ninna roha. Molo boi langsung marsogot do tong tapingkiri mangkatai. I do umbahen na ingkon laho manogot hami sogot, au sandiri dohot angka si Erik. Songon na tautus di pangkataion nangkiningan. Pabotohon tu nasida. Tu Tonggi dohot tu Talpe. Toe ma, na uli ma i. Anggiat ma sogot saut mangkatai hamu asa tor bulus-bulus do ba sipingkiranta. I ma da, i ma tong. Terus tulus-tulus do ba sipingkiran. On nama, on nama. Tor langsung tahapan-tahapan i berdalan dang i. Ai memang i nama na tapingkiri, kan nga sai selalu didokkon hamu na tu rupani asa pacocokkon angka konsep. Tarlumobi tu na di, ala na di huta tong sada konsep paling inti dicontohkan angka na mangulahon hombar tu angka paradaton, ai angka melanjut tu paradaton nama naeng on. Olo. Langkana kan, nangkiningan, hombar tu angka na dibaen hamuna rupani di si aha, tanggal 30 aha on, angka i do tong sibahason, peletakan, angka songon dia ma na, dia ma na porlu, tu hula-hulanta songon dia, angka hian nama tong, angka songon na didok muna i bolahan amak, i pe hubaca hami di mambaen denggan, kan tarihat do sude. Dia mambaen sebetulna himpu bisa dos roha, ndang adong jadi masalah hian. Asal ma marhite dos ni tahi, tahian sude hita. Na naeng siulaonta, tarihat do tong na tahatahian di bagasan borngin on. Songon i do, na dos ni rohamuna, ba marsogot pe taho, oke lah. Tole ma, horas ma. Horas, horas. Horas ma, horas ma, anggia. Ba. Na mangkau do ibana. Ndang pagogo huha au. Halo. Baru mar-Jakarta on. Lek hamu jo suri jo. Babani baru koso. Gorki. Toe ma, tapaujung Zoom meetingta, parjumpanganta manang pe melalui media sosial di borngin on. Udutanta do be tu angka ari na mardapot. Jadi tapasahat dirinta tu Tuhanta, martangiang hita. Debata Amanami na hutanda hami marhite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Tongtong dipasahat rohanami na pungu on tu adopanmu Tuhan, hamauliateon. Ala diparhatopot rohanami do Tuhan, holan asi dohot holongmu do na tongtong marmudumudu hami, mangiringiring hami, mangudut hosanami. Boi dope hami marhahipason sahat tu borngin on, o Tuhan. Hahipason na songon on ma Tuhan na huhirim hami, silehononmu dope tu hami, tu angka ari na mardapot di panggulmiton ni ngolunami Tuhan. Tuhan Debata Amanami, godang na hupingkiri hami di parngoluonnami on, o Tuhan. Tarlumobi di tingki na salpu Tuhan di borngin on, i ma na Zoom meeting hami Tuhan, dohot dongan tubunami, haha doli, natuatuanami na di huta, o Tuhan. Songon i nang hami na di pangarantoan on dohot hadulinami, anakkonnami, o Tuhan. I ma di na marsangkap hami na patipakkon inganan ni ompunami na so maralo tu lomo ni roham, o Tuhan. Atik pe, o Tuhan, godang na berliku-liku, godang sipingkirannami, o Tuhan, di na laho padipothon inganan ni ompunami, o Tuhan. Alai dipangkilala rohanami, o Tuhan, asi dohot holongmu tongtong patoguhon hami, tongtong paingothon hami, o Tuhan, di na marhahamaranggi hami, o Tuhan, gabe sada pangkirimon hami, sada pangantusion hami, o Tuhan, gabe boi marlas ni roha hami, mardame sonang tu ari na mardapot, o Tuhan. Pargogoi sude angka panitia, angka na terlibat, Tuhan, songon i hami sude pomparan ni ompunami Ompu Sahala Datu, tongtong parsidohot pargogoanmu, Tuhan, lehon hahipason, padao angka parsahiton ni daging, o Tuhan. Jala patiur angka pansariannami, Tuhan, asa ro pangkeonnami na mangula siulaonnami hami, Tuhan, i ma na laho pajadihon partanda ni ompunami, o Tuhan. Di na laho peak pe hami di podoannami di apala borngin on, o Tuhan, padao sian hami tahi-tahi ni sibolis. Boi dope hami, Tuhan, dungo di ari marsogot, di na laho mangula angka siulaonnami hami, o Tuhan. Molo tung adong, o Tuhan, di pomparan ni ompunami Ompu Sahala Datu na hurang hipas di tingki on, dihirim rohanami, o Tuhan, pargogoanmu sude angka ubat dohot angka usaha na pinangke nasida, o Tuhan, asa anggiat boi dope nasida marnida hamamalum ni sahit tu ari na mardapot dope, o Tuhan. Godang sipangidoonnami na so habilangan hami di parngoluon, tarlumobi di partondionnami, Tuhan. Ajari hami tu ari na mardapot, asa lam malo hami mangido sipangidoannami na hombar tu asi dohot holong ni roham. Di dosa pangalaosionnami siganup ari, o Tuhan, urasi hami sian hadosaonnami, asa tama dope hami hasahatan ni pasupasum. Oloi ma tangiang dohot elek-eleknami on, Tuhan, marhite Anakmu Jesus Kristus marpangidoan hami tu adopanmu. Amen. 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 Horas, horas. Horas. Horas ma ate, horas. Sehat-sehat hita ate. Horas, Sanggau, Sanggau, horas. Horas ka. Jakarta. Parabat, angka niba, Marelan, angka na dekat-dekat. Dohot angka parbinje. Oke. Horas. Oke.